Дорогие друзья, ну а сейчас нашего юбиляра поздравляет высокий гость из Японии, вернее, гостья, наверное, даже, с которой юбиляр когда-то учился в Останкино. Итак, Игорь Фёдорович, встречайте. Сакура, вот что. Моё телохранитель. Деятеля, ӱстӱле, ылырсычан. В глаза бы не видела вот этого человека. Часханата, пирӧрары, ханаттары пик. Учухча. Тадар чон пидада мурсынча Фёдорыча. Тила-сюда, тила-туда. Андар-мындар. Пазым тохтапчатыр. Чатып килдім. Вот она представилась, и её зовут не Тосико, не Такако. Забыла она, забывчивая. Куда попала? Ацхана, сахе мая, тина, хана, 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 хана. Ту, ту, ти, хан, не. Ти, ти. Алтында. Конничива. Саке! Ай, ай, ай. Я не понял, он что сказал, но он наливает саке. Игорюка, саке, саке. Саке, саке. Я, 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 я. Алыс тіпче. Возьми, говорит, выпей. О, то есть, хатсыны мағаа да, хатсыны. Тина даю. Саке. Саке. Ай, диндай хаса. Чиновайдаң айтха ол, китсін ха, мутхын, оң диндай хаса. Июка. Полтакова, Молотов. Ах, не сидачи. Сядьте. Алғыс отыр, алғыс отыр.